Toetussõbrad on neljapäev, 12. oktoober, eetris Tallinna uudised. Nooremad inimesed kogevad paari suhtes tihemini väärkohtlemist kui eakamad. Mida noorem on naisterahvas, seda suuremad protsendid tulevad uuringust välja, aga need põhjused võib olla erinevad. TalTechi tudengimaja saal täitus täna kogemuslugudega. Ehk siis, kuidas on meie heaoluga seotud näiteks toitumine ja liikumine? Juttu tuli ka sõltuvusest. Tallinna kortermajades on kütteperiood täies hoos. Utilitas on lubanud, et kaugkütte hinnad langevad sellel kütmise hooajal Tallinnas 20%, sest hakkepuit ja maagaas on aastatagusega võrreldes odavamad. Kui tavapäraselt on kaugküttega korterelamutes kütte sisse lülitatud septembrikuus, siis tänavune sügis on olnud soojem ning kütmine Tallinna kortermajades algas alles oktoobris. Suuremas osas ühistutes on kütte järel, sest oli siin suur torm ja ka ööl nii-öelda öised temperatuurid madalad. Mitme korterühistu juht Ülar Haug ütleb, et kütte tuleb sisse lülitada siis, kui ilm seda nõuab. Kütmine on oluline nii maja kui elanike endi tervise huvides. Niiskuskahjud pikaajalisemad või selline pidev rõskus ja alakütmine, see ikkagi võib mõjutada konstruktiivset osa. Mina ikkagi lähtun sellest, et nagu ma ütlesin, et ülekütmine ei ole või veidi varem kütma hakkamine ei ole probleem. Et mõjutab küll rahakotti, aga raha väärtus meil teatavasti on devalveeru, nii et inimese tervis kindlasti on olulisem. Sel hooajal lubab Utilitas ka madalamat kaugkütte hinda, sest odavnenud on hakkepuidu ja maagaasi hind. No, suurim hea meel on öelda, et seda kütteaega alustame 20% madalamate hindadega kui eelmine hooaeg. No, üldiselt me kogu aeg jälgime, mis toimub, väga tihti seda muuta ei taha ja isegi ei saa, aga ma arvan, et see talv tuleb ikka suhteliselt stabiilne. Küttearveid mõjutab jätkuvalt see, kas korterelamu on renoveeritud või mitte. Renoveerimata kortermajades kipuvad küttearved olema kolmandiku võrra suuremad. Väga tore on neid mõju vaadata, kes on ennast renoveerinud, kaasarvatud küttesüsteemid tehtud nii-öelda viimasel tasemel innovaatilised ja seal ongi tegelikult olukord kenasti ära lahendatud, et kõigil on hea ja mugav olla, sõltumata selles, kus kohas see korter paikneb. Täna toimus Toompeal meeleavaldus, seisti Kopli päästekomando jätkamise eest. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ütles, et kui riik komandot prioriteediks ei pea ja raha ei eralda, siis kaetakse edaspidi kulud ise. Peaminister Kaja Kallas kostis selle peale, et see oleks ju positiivne. Lossiplatsi ette kogunenud saatsid selge sõnumi. Riigi otsus Kopli päästekomando sulgemisest tähendab Põhja-Tallinna elanike turvatunde vähenemist. Linnaosa vanema Manuela Pihlapi sõnul on tegemist valitsuse läbimõtlematu sammuga. Meie oleme see linnaosa, kus on ainus sõjasadam. Ja selline otsus täna, kui valitsus räägib, et elanikkonna kaitset tuleb suurendada ja samal ajal likvideerib ära poolsaarelt Kopli päästekomando, siis mis veel on elanikkonna kaitse? Linnal on riigile konkreetne sõnum. Kui valitsus ei saa hakkama, tuleb Tallinn inimestel appi ning on valmis komando säilitamiseks rahaliselt üle alla panema. Me oleme praegu sellises geopoliitilises olukorras, et peab olema iga hetk valmisolek kriisideks. Tallinn on valmis panustama nii palju kui on vaja selleks, et päästekomandot säilitada. Löögi all on 60 000 Põhja-Tallinna elaniku turvalisus. See sama riik soovib ehitada Põhja-Tallinnasse puidust ministeeriumi hooned, mille maksumus on 56 miljonit. Päästet ametühingu peausaldusisikalle Koop loodab, et olukord on siiski kontrolli all ja lahendus Kopli komando säilitamiseks leitakse. Me oleme esitanud omalt poolt ka päästeametile teatavad ettepanekud, kus päästed ise on valmis püksirihma pingutama oma kolleegide nimel. Ja me loodame, et nende ettepanekutega tegeletakse sisuliselt, mitte poliitiliselt ja see võib võimaldada meil Kopli komandot säästa. Tegelikult on Kopli komando säilitamiseks vaja riigieelarvest marginaalne summa. Nooremad inimesed kogevad paari suhtes tihemini väärkohtlemist kui eakamad.
Analüütiku hinnangul võib see pigem viidata sellele, et nooremapoolsemad on näiteks vaimsest vägivallast teadlikumad kui vanem põlvkond. Mõistmaks paremini Eesti inimeste suhte mustreid uuris Statistikaamet inimeste kokkupuuteid väärkohtlemisega nii praeguste kui endiste partneritega, aga ka lapsepõlves. Arvesse võeti nii füüsiline, vaimne kui ka seksuaalne vägivald. Küsitluse tulemustest selgub, et enim kogetakse vägivalda just kodus. Esimesel kohal on nii naiste kui meeste puhul on ikkagi paari suhted, et mõlemad siis kannatavad seal kõige rohkem. Vanuse poolest tunduvad olema noored väärkohtlemisest enam teadlikumad. Mida noorem on naisterahvas, seda suuremad protsendid tulevad uuringust välja, aga need põhjused võib olla erinevad. Et see ei tähenda seda, et see naisterahvas kannatab rohkem, vaid see võib tähendada seda, et ta suhtub sellesse teistmoodi või ta on julgem sellest rääkima kui vanemad inimesed. Vastustest võib järeldada, et tihtipeale ei oska vastaja ära tunda, et partneri käitumine tema suhtes vägivaldne on. Eriti raske on märgata vaimse vägivalla tunnuseid. Küsisime psühholoogilise vägivalla all näiteks, kas partner on võtnud teie dokumentid ära, teie autovõtmed ära, raha teilt ära, kas on kuidagi terroriseerinud lastega, teiste kalliste, ma ei tea, esemete või isikutega, et seal oli päris pikk nimekiri asjadest, mida me küsisime. Et muidu inimene ei oska öelda, kas ta kannatab või ei kannata, kui ta ei tea täpselt, mis asjad sinna alla käivad. Vägivaldse kohtlemise teemad tunduvad olevat paljude elus käsitlemata. Nii näiteks osa, kus tuli välja tuua kokkupuuted vägivallaga lapsepõlves, jäi paljudel vastajatel täitmata. Tuli välja, et sellest teemast on rääkida kõige raskem ja kõige vähem on vastatud sellel teemal. Nii vähe, et me ei saanud isegi mingid andmeid avaldada. Oma lähedaste või ise enda suhtes vägivalla kogemisest on võimalik teatada ning tuge leida ekraanil olevatelt numbritelt. TalTechi tudengimaja saal täitus täna kogemuslugudega. Ehk siis, kuidas on meie heaoluga seotud näiteks toitumine ja liikumine. Juttu tuli ka sõltuvusest ja ekraani aja mõjust vaimsele tervisele. Samuti kuuldi nõuandeid, kuidas ennast tihedas tudengielus võimalikult palju toetada. Peaesinejaks oli Märt Avandi. Ligemale 60% psüühikahäiretest avalduvad inimestel enne 24. eluaastat. Tudengite teadlikkuse tõstmiseks toimus täna TalTechis elustiili konverents peaesineja Märt Avandiga, kes ütles üliõpilastele, et tema sai enne lavakasse minekut oma esimesest depressiooni episoodist võitu poole aastaga ja seda muidugi tänu arstiabile. Selliseid jutte nagu, et ole mehe moodi ja saa üle. Sellised jutte mulle õnneks ei räägitud tol korral. Nii et minul läks libedamalt, aga paljudel teistel ei lähe. Ei lähe siia maani ikka veel. See depressioon on haigus, mida tuleb ravida. Ilma ravimata see üle lihtsalt heast peast ei lähe, olgu sa nii tugev isiksuse nagu sa tahad. Tänase statistika järgi aga kolmest depressiooni põdevast inimesest Eestis vaid üks pöördub sellega arsti juurde. Noorte puhul võiks aga arvata, et teadlikkus on kõrgem, kuid tudengite sõnutsi kipub ikka vaimne tervis jääma endiselt vähem tähtsate teemade sekka. Ma arvan, et seal on ka väga suur osa selles, et inimesed tegelikult ei oska ennast ise võib-olla oma igapäevaste tegevustega toetada nii palju kui võiks. Füüsilisest tervisest räägitakse ju igal pool, et käi jalutamas ja söö tervislikult, aga tegelikult on ka nii palju vaimse tervise selliseid lihtsaid ennetustegevusi, millega võimalik enda jaoks väga palju ise ära teha, et olla tervem ja tunda ennast paremini. Kogemusnõustajate, kiropraktiku ja teiste ekspertide abil just mitmeid vaimset tervist toetavaid harjutusi täna tudengitele ka jagati. Kes ilma jäid, siis teadku, et oktoobrikuu jooksul toimub sarnaseid tudengüritusi veel. Rohkem infot leiab üliõpilasesinduse Facebooki ürituselt meeleturgutus. Vana juudi kalmistu on nüüd uuenenud kujul avatud ka külastajaile. Kalmistu park annab võimaluse nii väikseks jalutuskäiguks kui lähedaste meenutamiseks. Vana juudi kalmistu pea 2 aasta pikkune taastamine ja uuendamine sai lõpule. Täna avati uuenenud ala külastajatele. See kalmistu saab olla tulevikus kõikidele juudi kogukonna liikmetele kindlasti koht, kus meenutada kaugemaid aegu, aga ka seda, mis praegu täna ja nüüd sünnib just Iisraelis. Eesti juudi kogukonna eestkõneleja Alla Jakobsoni sõnul on juudi traditsiooni üks pühamaid kohustusi mäletamine. Ja kui me ei mäleta, mis meiega oli,
meil mitte kunagi ei ole tulevikku. Ja see uus park, see ei ole vana kalmistu, see on uus Tallinna ilus park, mis meenutab, mis elu siin oli 100 aastat tagasi. Uuenenud kalmistuparki tutvustas Eesti juudi muuseumi direktor Gennadi Gramberg. Nõukogude võim jõhkralt hävitas seda kalmistu. Need, mis me tuvastasime kui selle juudi kalmistu hauakivid, me hoidsime Rahumäe kalmistul ja siis kui siin oli valmis, siis vastavad, see ei olnud isegi projektis, see tekis lihtsalt selline mõte, juba selle ehitustööde käigus, kui reidi teile avastati need kivid. Kokku läks kalmistu kordategemine maksma üle 1,5 miljoni euro. Tegevusplaan keskendub 5 prioriteetsele suunale, milleks on haridusasutuste juhtide ja õpetajate toetamine vajaliku eesti keele taseme saavutamiseks, õpetajatele koolituse pakkumine mitmekeelsete õpilaste õpetamise metoodikate osas, riigi ja linna tasandil õigusselguse loomine, õppematerjalide ja keeleõppe toe tagamine õpilastele ning uute õpetajate värbamistugi. Me soovime käivitada järgmisel aastal programmi, et kutsume erinevate valdkonnade spetsialiste koolidesse ja eelkõige soovime motiveerida linnasüsteemi spetsialiste tulla kooli ja jagada enda teadmisi ja kogemusi. Loomulikult kõik need programmid vajavad täiendavad ressurssi juba lisaeelarvega. Selle aastal me soovime taotleda 126 000 ja järgmiseks aastaks see programm läheb maksma umbes 3,5 miljonit eurot. Tuleb arvestada ka sellega, et abi ja toetust vajavad ka Eesti koolid, sest väga paljud venekeelsed õpilased, venekeelsed lapsed juba praegu tulevad Eesti koolidesse ja ka sinna on vaja ressurssi suunata. Löövenruu pargi välijõusaali lisandusid mitu agregaati, mis arvestavad just eakate vajadustega. Nende kasutamise võimalusi käis täna näitamas kulturist Ott Kiivikas. Seadmed on loodud silmas pidades just eakamat kasutajaskonda. Uued on keha- ja käekeerutaja, jalapress ja jalaväliskülje treeningseade, sõudemasin ja rinnalt surumispink. Eakate puhul ja eakate treeningu puhul tegelikult ei tulegi keskenduda niivõrd sellele, et me saaks kasutada hästi suurt raskust, vaid vastu pidi, et lihased ja liigestele tuletada pidevalt nende funktsiooni meelde ja pigem teha pikem kordust arv. Ehk siis sisuliselt nad võiks olla jõukohased nüüd ütleme erinevas füüsilises vormis eakatele, ehk siis kui kellelgi on natuke jõudu rohkem, keegi ei keele tal 10 kordust rohkem sooritada ja kui kellelgi on seda jõudu juba kehas vähem, siis ta teeb väiksem kordust arvu, aga ta peaks olema jõukohane. Muidu ma olen nende vanade asjate peal teinud. Aga neid uusi veel ei ole proovinud, täna tulin vaatama, et kuidas need töötavad. Suurem plaan on rohkem Kristiinasse rajada välijõusaale selleks, et tuua inimesi värskes õhku, aega veetma, trenni tegema ja liikuma. Eakad inimesed saavad nüüd omapäi rakendada uusi teadmisi seadmetest ja harjutustest. Lähipäeval sajab jätkuvalt hoovihma ja tugevad tuuleilid võivad olla ohtlikud isegi lohesurfaritele. Aga vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Ööhakul pilves selgimistega ilm sajab hoovihma, pärast keskööd pilvisus hõreneb ja ilm on sajuta. Puhub edele ja läänetuul puhanguti 23 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 kraadi. Päeval peamiselt sajuta ilm, puhub edele ja läänetuul puhanguti 15 meetrit sekundis, sooja reedel 12 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilvisus tiheneb, pärast keskööd hakkab vihma sadama. Lõuna ja kagutuul tugevneb, puhanguti kuni 20 meetrit sekundis, õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 kraadi. Enne lõunal on pilves ilm, aegajalt sajab vihma, pärast lõunal pilved ja sadu hõrenevad. Sooja laupäevaks 14 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Pärast keskööd pilvisus tiheneb ja hakkab vihma sadama. Puhub edela tuul puhanguti kuni 23 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 kraadi. Päeval sajab hoovihma võimalik äike. Puhub edela ja läänetuul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Sooja ootame pühapäevaks 9 kraadi.
Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meiega kohtute taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!